Biamono asingencho yesabato itukuria rero tugwakira monene biamono aseke okyobogima nagoturinda wikabono igo omwancha omurigereria ndonse asole biamono asingencho mambie gatwa kwariganirie rine ngatunya tugosanga obwanso obwega bwesabata asobwamo ekera tukoigo kurwa somonene keria rigeti ngatunya tugosoma ase sabata yeiga monene omuya nainde otwancheire twabokire buya wetania nga asari ago chasobogima ritukase rituko akintu ko mwakira biamono aseke okyobogima ase sabato itukuria rero yotorigeti nga tosabe rinde tuchake asobwamo tosabe monene tatambia mono asinge nche sabato itukuria rero biamono ikiaro mono watwaire kewa nainde mono watwancheire esabate yenga tunya tokuyukura sole twasabire otwabire ibyeito monene linde lingane ligo monene orakwana mona intori berienge ncha stole ekiara nayo bogema sobogema boito nainde monene ntori naonde gotatigaye twasabire wono kwana mona into ikomoelio wetira sire tareso Kristo yoro motoni amen. Asobogema obo mwanyabanta menyete ekero koboria nganaki ndamenyo bogema boro buya Mwanyabantu ni gakogotebi ingeri ndo menyo bogima orukunga kwa menyire neko wenene tokora mangana wao asayo eri muri yabo lirenga oragere buya ori endagere ye wenerete oyo ndogotebi okora umubero wa mazoezi kerengaki lindo mubero gobe biya oyo ndogotebya ingane ko wenerete bono onyako gochora basani abarabaya aboranya ngo komenya muna barabwo Nekeringa kenda bagoteba inkeringa nigo kuwenerete inga toba mono uko na gotegerera amangana gwateka inga ekera amangana ko na gwateka nara gwateka ayara yobwoba agero bogimo bw'omonto umanyobogima borobo bwoba ayonsi nebirenga biri bikogera nga mwanya bantu eline nganya gakomenya na indaro kungwamenyira sobogima ekero koligereria sobogima obwo mwanya bantu obolinga ningo menyiro bogima abandi ningo bagate asobogima obo mbaya ba menyiro bogima obo bokorokana ko bobuya ingelinda inyorwe lakini wetane mono na abandi mbale ba menyire amatuka asobogima obo wetira asari bakorire nyekogera nga bayinyorwe bono asemambieye ntoligererie igoro ya Yesu Kristo oyoiga nyasao ito na indole tato ito na indoro motongi itokorengana ne Biblia munya kunyara yakoerera turasoma mangana gotoka ase gitabu kya Yohana irube lya Yohana asenchiri Yohana yemo ekefungo kya ene gya kane niego teba imeyaye na obwalengo bogima na obogima obwo ni obwalenge mu baso asabanto imeyaye na obwalengo bogima na obogima obonigo bwalengo mu baso asabanto turasomera ingana ligoteba Yesu Kristo nero obogima oyega nero obogima boito asobogima oboiga turasenseye nakikiagera twaburani nakyo montara amenyo obogima twanyore birenga ngakiaba abatuki bagoteba omontara nyaga komenya obogima obo erinda tebwo menyire nabande batenga bamenyira asobogima obo ande bego kirchinge nchawa ayabuno mo Kristo ayabuno motongi oyotongi na Yesu Kristo ebibira ni yakoeresa imeyaye no bwalingo bogima na obogima obwo ni obwalenge omubaso asabanto Nyasaye Yesu Kristo kerekaro chake getawe ke chakere kefunga kamo ni ekogotenga uri tangani ndi alenga olingana na lingana elio ni ngoli alenga mana Nyasaye na ndi lingana ni ngoli alenga Nyasaye Yesu Kristo nere Nyasaye Yesu Kristo nere lingana Yesu Kristo inga byonsi bigakoreka gwetera asare igweme yaye no borobogima obogima bwa mwanyabanto kolengana muna totongire ende muna tumanyete botambe mwanyabanto ni gatongire mwanyabanto oyoro munyabibe une Biblia ko nyange koerera ekero ko nyachingaki osome getabu ge Ezekieli ekero ko soma Ezekieli 18 ekefungo kyani yakane Ezekieli ni 18 ekefungo kyani yakane ebukuni yagatabaiga Nam emyoyo y'abantu bonsi ne yane
kolengana buna omoyo oise oroyone oigono yobu omwana oroyone omonto yogokora ebibe nere orakwe ebibira nigegotoerera ing'enju twensi obogima tore nigoboro bwa Nyasaye obogima tore ase obogima oboiga ing'a nere otoire korende ng'enkora egokora ekebe ebuku nigegoteba ing'a naki noro orakwe obogima mwanyabanto twensi twaire obogima mwanyabanto twensi twaire obomoyo kera omonto otongira ase ense eye twaire obomoyo nobomoyo bwegatwabonyorete goetera ase obotongi Nyasaye agatotera omoika bw'obogima koreng'ana muna egetabu kia omochakana kegoteba na mwanyabanto akaba moyo inigo tore nobomoyo na obomoyo boiga ing'a Nyasaye nere otoire obomoyo nase eng'encho yake ebibiria bono yateba ase ekefungo keria kia Yohana yamoinye ng'a ime yanje arenge obogima ntore nobomoyo nobogima mborororo obogima oboiga ekero tokonyara tokobosoma ng'a nigo bogotoka ase Yesu Kristo bweka kiagera Yesu Kristo oteba ing'a obona bwa obogima ng'a bakomanya Nyasaye na Yesu Kristo yuatumete ing'a erinde tonyora obogima ase ense eye netogwenerete naende yatochikire ing'a tomomanye Nyasaye na Yesu Kristo oyo iga atumete ekera bono twamomanyire Yesu Kristo oyo iga ochita ase ense erinde abe mboria ya mwanyabanto ing'a bono ntomenya obogima Paulo omanya goteba ing'a obogima menyete bono tari obwane kore na obogima bwa Yesu Kristo ing'a oyo ochete akerwa erinde nyora obogima bwa kare na kare Nyasaye aganchense ekeranchense akarong'ense tegosira kare na kare ase eng'encho obogima bwa mwanyabanto na ebibe mwanyabanto amenyete akarora mbuya Yesu Kristo achiche erinde gwetera ase ogocha kwaye ing'a mwanyabanto bonsi banyora obogima bwa kare na kare kero gosoma amang'ana aya ase Abagalatia 2:20 Paulo nabakoerera oteba ng'a obogima amenyete tari obogima bwane kore nigo amenyete ime ya Yesu Kristo ing'a oyo iga bwochete erinde mwanyabanto bonsi banyara bagotoriwa obogima mbore mwanyabanto tokomenya obomoyo bwa kera rituko obo iga bokororekana korende ng'a obogima mboro obo bogotoka ime ya Yesu Kristo era bweka ng'ekera bwatokire ime ya Yesu Kristo era bweka erinde twamenya koreng'ana nogwancha kwa Nyasaye ekero okonyara kogosoma amang'ana agotoka ase Timotheo yeritang'ani mang'ana nara agotoka ororo akonyaka gotoerera ing'a into buna tore ase Nyasaye ing'a Nyasaye bweka nero ochire ng'a erinde mwanyabanto twensi tonyara togotoriwa ng'anche tosome ase egetabu gia Timotheo yemo 15 goturumboka yegoteba iga ring'ana erine riekene riwenerete gwancherwa kegima ing'a Kristo Yesu niga achete ase ense gotoria abanyene ebibe na ase abo inche nigo bweritang'ani korende nkanyora amabera ase eng'encho eyo ing'a ase nencho ritang'ani Yesu Kristo orokire oboremereria bwaye bwensi erio mbe ekiorokerwa ase abo barache kumwegena ase okonyora obogima bwa kare na kare ase oboroti bwa kare na kare oyo takonyorekana nogosareka oyo takororekana nere Nyasaye bweka asare ere ogosika na obonene kare na kare amina Paulo nigakoeresa ing'a Yesu Kristo nigachete erinde ng'aru obogima ase ense yonsi na kikiagera twachaka togotenga Yesu Kristo nero obogima ing'a asare eragacha erikerachi changa mwanyabanto bonsi banyora obogima erinde bonsi ng'a batoriwe korwa ase ebibe ntwasoma ng'a enkora egokora ebibe ing'a oikekwe igo mwanyabanto onye Yesu Kristo taiyo ogokwa gwa kare kare na kare ng'a goika tokwe korende gwetera ase Yesu oyo igo chire erinde mwanyabanto bonsi batoriwe ing'a obogima bwa kare na kare mboro igetogogokia ngeringa Paulo nigagoteba ing'a ase bonsi abanyabibe ing'enero mutang'ani eso ngotenga ya mwa chief sina
ekera otenge nero mutangani asabanya bibe bonsi nale ne kena samangana ya gokwana onyore inga sobogima bwaye akamenya obogima ogochanda Yesu Kristo akamenya obogima wetira sogo chanda bari baringa abasumba banyasaye akaraba goitwa akabaita korinde bono gaekera torekire nigakwera soteba inga sonsi ingere nere omutangani bw'abanyabibe igakero kwera ngoro munyabibe mono otagwenere tina inde asobosi banyasaye ekero okorora ngotanya kogotoleka asobogimobo ekero okorora ngana inde toisa kende yonsi twegogotebye inga wetira asobogimo bwa Yesu Kristo wetira se Yesu Kristo gokwa ingeme yaye obogima mboro nobogimo obo inga obogima bwa kare na kare ime yaye Biblia nkwererere nga mwanyabanto elinde tunya tokomenya netuwene nga tumwanje Nyasaye Nyasaye ni gagoteba inga bali bamusigetere inga ni gakobasika na bali bamwanje tere ni gakobancha kulinde bali bamuchaye tere nere ni gakobachaya kerwanyo chinga kyosoma asigeta bya Samuel yeritangani ibere ekefungo 30 nabayo kunyake goteba ingiye kogera ingobwanke igoro yokomenya bwobogimobo ekero range ngana Nyasaye nere nakwange gero tenga bali banchayete nere ngani gakobachaya kolinde bali bamusigete ni gakobasika na singe nche akitoteba manganaya Biblia nkwererere buya omwekano muyekero yo moitamanyete no manyete igoro yobogima bwa umuru otyore koro ku Nebukadneza Nyasaye akamobo kubwa asense Nebukadneza kara gokubwa asense akaranga nere oisaine asonsi akaranga nandunde tayo ore chinguru bunere akarigereria amanena akorire akerora mono kubwa oyo mwetoboroti na kumwanjera yonsi omwani gatokanga Nebukadneza Nyasaye akwira ribaga lyokonyara lyokumwegeria akamwanchiranga akaruburotuwa igoro akandanse nenda akababuna emenyama mune ng'ombe akalisia ase emyaka 5 ayangi togosoma inga asobogimobo biritwanyorire asobogimobo ebe nechisemi ebe namali ebe nkindi yonsi kiritobwate tuwene tumanyenga byonsi Nyasaye gotoa ke Biblia ni yagotabangere nero monyene chifedha ne chitabu na marionsi ara sense na ndo anchira abantu batwara na inda abande ngamba atwara Nyasaye bwancha ngelinde tomenyo bogima elinde torokunga tomenyero bogima kolende ntete gotebaiga kolengana ne Biblia ingase Yesu Kristo obogima mborororo obori omogisangi na kinda menyo bogima ni akogotebi nganyora chibese ogokena basani bawo bande bagotebi nyora chibese omenye biya bande bagote nyora chibese elininga utale asotagete inkolengana na mwanya banto na indaya onsimna twararire nga Nyasaye nali nobogima Yesu Kristo nali nobogima oboiga ni gobotoka sale ekereto yande tokona korigyo obogima senseye ekereto yande tokona komenya sobo moyo bwenseye ni otwente komanya omwanchunga inga kitomenye tengane chinga kichimbe mono aba na kikyara abarumi 15:11 yatanga bono ni getwene nga tutavuke kurase kurara weito ekera chinga kitomenye teni gochire chinga kichimbe onye chinga kinchire twende komanya mbono elinde tomenye chinga ki tomenga chinga kitora sobogimobo ne chinga kichimbe ne inde twende kutavuka ekyaro gotoreka weito kwaberera ange mono Mwanyabanto amenyira obogima akwegoki atenyorete kende igoro yobogima bwa kare na kare Mwanyabanto twamenyira obogima tosemere tibiri twanyorire ebyo monena tosesenirie twebanga Nyasaye nero obogima Yesu Kristo nero obogima na indime yaye no tokonyora obogima bwo tosaleka ime yaye ne tunyarire elinde tomenye buno monena chigete elinde ngatunyora obogima bwa kare na kare amangana yaiga nigale maisomarore na inde akorokia Nyasaye yaorokyo monyene ase Biblia enchenu nganchira sobwamo tuskase gitabu kya Yohana isano nemo tusome bungo bikororo elinde toringa kinya sata getenga mwanya abantu tomenye elinde tonyoro obogima kero gosoma sigetabu eke kya Yohana isano nemo ekefungo kyemerongene
ngekogoteba no wanja kwaye oyo ntomete na kwoko ngakera oyo korigereria omwana na kumwegena nabe nobagima bwakale na kale na inche nimobokie aseri tukori omweryo ngekera tukorigereria Yesu Kristo ekera tukumwegena Yesu Kristo ngana litokonyora obogima bwakale na kale obogima tomenyete bwa mwanya banto nobo moyo Nyasaye atoete kolende wetani mono obogima mboro ime ya Yesu Kristo na kitwa chaka togotenga Yesu Kristo nero obogima obo ime ya yekera tokobonyora ngwetira soko murigereriere ngwetira soko mwegenere ingana inde tomenye obogima bwakale na kale ine ayase savali yo kwegena nogende tokomosemeria Yesu Kristo na kumurigereria nogende tokomosemeria ekere byonse bikobanga ningo bikwanga sobogima obo ingekere turakorayo chikira goteba ngame yaye obogima mborororo na inde wetani mono naba mona into asobogima bwakale na kale na inde tunyoro gotoreka bwakale na kale emerongene na isano ibere nige goteba ekene na watebirie ere oyo nyegene tenche nale nobogima bwakale na kale ingo yo nyegene tenche nale nobogima bwakale na kale twachakari twatanga obogima bwakale na kale na bwobo bakomanye Nyasaye na Yesu Kristo oyo watomete ingelinde tunyora obogima bwakale na kale netugwene tenga tumwanche na inde nga netugwene tumwigene Yesu Kristo ingekina kiekene na inde nga nabogima bwakale na kale ngenjo teyo turatento nobogima bwakale na kale onyo turamwigena Yesu Kristo ekere twamwigenirere orire iranga obuna bwobogima bwakale na kale ime yaye na inde nga ntomenye tomosemeretia matukonsi toanyete era yokwire na kwa iria kabere igo mwancho mategarari na ende mwancho yorigeretie ngane tugwenerete nga tomwegene Yesu Kristo sobogima obo nalyo nga turanyare tokonyora obogima bwakale na kale asteyo na inde turanyora obogima budotiga asi Yesu Kristo buyeka eketo mosemeretiere ingere orire iranga na twe obogima botaere na inde wetani mono na to obogima bwakale na kale omoika norokobeka obogima omobere togwenereti gento amangana naba tebiri no moika na inde nobogima ingobogima obo ni obogotoka se Yesu Kristo omobere togwenereti kende Biblia yatabanga obogima bwa mwanya banto na masoisto karakera lituko ingani gago tokonya tu asokomenya wenseye kolende wetani moneke tomosemereti Yesu Kristo twanyora obogima bwa kale na kale botarikoera Nyasaye oyo igamuna twanchire kiagera Paulo kwa naringana igotoka Timotheo ya kabere ningagote abaringana lire lyobogima na ende lingana lire lyogosemeria ekertomo semereti Nyasaye kolende aye omonto Nyasaye tama ayonsi ligyoboronge nengencho chobo Nyasaye na okwegena na obwanchani na oboremereria na obwororo bona abanchwa elinde tunyora obogima bwakale na kale elinde ngatomanye Nyasaye Yesu Kristo na obogima sobogima bwaito ni otokoewe kurate ingabona Nyasaye otochikire ingatomenye obogima bwoboronge Nyasaye otochikire ingatorige chinchera chire chobo Nyasaye Nyasaye otochikire ngatomenye obogima bwokwegena na obobwanchani na ende oboboremereria na obobwororo ekera turamenya ayaga Nyasaye oteba ingobwanchani boinde bomanyakana sabanto bonsi ingerine Nyasaye aigobonene wanesegi erengi ya yokwegena watobogima bwakale na kale obwo kwarangeretiwe konyora na kweorogetie aso kworokia kuya nobosyo buborere bwa abange na uchikire asobosi bwa Nyasaye oyo kwa ebinto byonsi yobogima na ase Kristo Yesu oyo rwetoborori obuyase Potio Pilato ingobwa togo chikoko obo tali na kemoa osena komocha oikomone no ito Yesu Kristo aorokiwe oyo sesenirie oyole nokobwa erabweka omoroti wabaroti omone bwa banene oyo rachego goto tuorokia
okorokiwa okwase kero kiaye nere bweka otari onyorekana na makweri nigamenyeta asomo baso otanyare gwakwa ange na onde tari ase mwanya banto omorocho gose oranyare komorora asalere ogosika na okobwa kare na kare. Biblia ni yagatoeresa esengencho twanchire Nyasaye asengencho twanchire na kwege na Yesu Kristo otochikire ingotoiro obogima bwa kare na kare n'obogima obo igatoire ing'era bweka ing'anero oranyaka gotoa obogima bwa kare na kare mwanya bantu ote mwanya bantu onde ng'a nimbwate obogima ngokoa mwanya bantu bwati mwanya bantu onde omoteng'ekero oranyege nina kong'ancha ningokorere ekenakeria korinde Biblia nigegoteba ing'ase Yesu Kristo bweka oyo iga ng'otochurangeirie naende otoire obogima bwa kare na kare ing'ekero turamosemerie ere ochikira goteba ing'asari meyaye oboronge mborororo asari meyaye natotenenie amatukonsi asari meyaye ing'antunya tokomenya obogima bomugwenerete Nyasaye oikang'a twanya tokonyora ogotoreka gwa kare na kare otebe ng'a rwane esegi eyerengiya esegi turarwane eyerengiya nokomosemeria Yesu Kristo esegi turarwane eyerengiya nokorenda okwegena gwaito rinde togenda komosemeria botambe oiko obogima atoira senseye inkirende kiragere ng'a ayocho gosira kare na kare ekere Nyasaye atoira obogima obo inkirende kiragere aye omenye obogima botari na gosemeria ekero ogosemeria goito korase Yesu Kristo ogosemeria goito korase Nyasaye oyo ogotoa obogima bwa kare na kare nase kirende omenye obogima gochandegete naende komenyete obogima okumeti ng'a kimambi bogokia gitobwate obogima ime ya Yesu Kristo ayonsi tokominyokania ase enseye ayonsi tokorwania ase enseye ng'a bionsi mbosa naende ng'a nabenge mbe kugusa naende yaeta korende ase okwegena kore ase obogima bore nase Yesu Kristo oyo igo totongire naende ase Yesu Kristo oyo igo turangeirie ase obogima bwa kare na kare nogwancha kwa Nyasaye ng'a mwanya bantu tutwensi tonyora obogima bwa kare na kare na komenya nere erinde kiragochicha tonyora obogima boyo botaere omonene atosesenie kera turege na obogima obo Nyasaye atosesenie kera turanyare togojengeka ase okwegena kwaye erinde kiragochicha tonyora obogima bwa kare na kare Nyasaye nomuyana inde nigatwanchete igo mwanchwa tumwanche Nyasaye tomenye koreng'ana ring'ana riaye twanke ayabirecha ikera chikire ng'a tomenye obogima bori bogwenerete kera turamenye bo ing'a tonyora obogima bwa kare na kare toseseni wa sensei ikera ng'a otenga ekere bono turanyore obogima ime ya Yesu Kristo ekera turanyora obogima ime ya Yesu Kristo ing'a tomenye buya asenseye naende ng'a tonyora oboroti bwa kare na kare igotote kukurangeria omo anchwando nshasore na kogogesegeta sobogima obo ng'a tumwegene Nyasaye tomosemeriere tomenye koreng'ana nogwancha kwaye torwane esegi engiya muna Timotheo Paulo akomotia arwane esegi engiya naende ekero turamenya yonsi tonyora obogima bwa kare na kare obo Nyasaye atoire bosa ekero twamosemeriere monene agosesenie ekero turamwegene Nyasaye abamona yakorende ekero turamwegene erinde ng'a tochete konyora obogima bwa kare na kare ngaki twamenyere nembe ngaki toikire nembe birecha kurwana esegi atete koira obogima bwa mwanyabanto atete gosaria ekiaerekerera akire nigagosaria otagora na koiba korende ase Yesu Kristo twanyora obogima naende tari bogima bwoka korende obogima boisaine kwamba kwa Yesu Kristo twapata uzima tere igo mwanene atokonye ekero turamosemeria tutamebirecha nari onsi agotoretera sobogima obo erinde tosemeri ng'ande teiyo turanyora obogima monto teiyo oratoa obogima ng'encho teiyo turamenye gwenerete otatiga kumwegena na komosemeria Yesu Kristo oyo ere igoro obogima bwaito naende obogima obatoriereire irang'a tari obogima boratokonya ase ense yoka korende ng'a nobogima bwa kare na kare mwanene atosesenie ekero togenda tokomosemeria itorase oboiko bwense eye iga tosabe mwanene tata Nyasaye
biamono ekiara watochikire aende kwatoira gosemeria kobogema bwa kare na kare oboiga bogotoka ime yao ingo monene wetira aso komanyaye na Nyasaye ingantu nyoro obogema bwa kare na kare omonene mwanya abantu twagosemerie na inde abange ingo monene bairuro obogema bwa sore tokonye aso kwegena okoiga otolendere Nyasaye otwanje kera twagwanchiraye elinde tochokonyora obogema bwa kare na kare kera abenga omonenare otete gokora ensemo ase mambie yeiga yoko gosemeria na komanyanga nya sore na obogima omane mosesenie kera koire getambo kerekyo bali omonene bire chachandira ase enseme yende gose yende twabaretira sore ingo monene Nyasaye ba obosibore na indo barwanirere elinde banyori bagali ogosemeriaye bali omonene bali na makungwa kera chingencho baikira asa makungwa yo bakonye monene ase litukolie sabato ogasesenia litukolie sabato kagwenia litukolie sabato gasibora twasabire nga sabate yeiga omonene sesenia abana bao ase sabate yeiga omonene agata abana bao bali barwale toba wenie abakwererwa omonene obao gosemeria na into twensio torende okwegena oikobogema bwa kare na kare kaba mana into ase sabate yeiga nemebori yonse kerera agenderere omonene obakwe na kwa obonene kare na kare koronsi no bwanjete wetira seretare so Kristo romotoni amen amen.